Dipanggil sama orang keren lo, sini. Lu aja kemari. Nggak bisa turun? Lah kan pakai mobil. Nah iya, tapi nggak pakai celana. Sini. Masa mobil pakai celana? Lu yang bukan-bukan aja. Gue nya, ya si bapak nih. Mau nanya, Jalan Haji Miun 9-nya kemana? Salah ngomongnya. Jalan Haji Miun nomor 9, begitu kali maksudnya. Nah itu, bisa ketemu dengan Miunnya. Ini Jalan Miun. Miun gua nggak tahu. Makanya sini. Gua kasih tahu sini. Kan lu yang nanya. Lu kesini. Lu kesini. Kalau gue turun, mesin mobil gue mati. Lu mau kalau udah mati ngabarin keluarganya? Lu kira gue bengkel? Bengkel, Mobil jelek dibawa. Mobil jelek-jelek kan lu sama mobil gua. Muka lu aja kayak ramalan cuaca nggak jelas. Aduh. Hah? Nggak kena. Coba lo kalau kena, dapat payung cantik lu.